First bite. Leg para start kuribo, chicken legs. Hello, family, my bros. Welcome back. Guys, aji toh etu khabole ase, local chicken. Pura 1 kg ase de. Bishi supporters khan para request kuri thakise, local chicken bi ekbar khabi, local chicken bi ekbar khabi koi na. Hoile bi moi la ghor te toh nai, moi iman pali thakise, hoile bi muri thake, zinda nohoi. Etu karne aji toh bazar te jai kena bisari bisari na finally local chicken ekta ani ase de. Pura 1 kg ase yate. Pura 1 kg la ase. To guys, aji toh local chicken aro tai la soup khan bi pura banai na khabole ase de. To guys, etia toh video start kuri dibo, so keep watching. Guys, finally gorom pani te bhijai dise. Etia toh sapha kuri dibo. Guys, sapha kuri dise tai la chuli khan toh. Etu olop solop baji na thakan toh jui te bhal para jolai dibo. Tar jui te jolai dibo. Jui te bhal para jolai dibo. Ena ekdam bhal para sapha kuri dibo. Guys, chicken toh finally piece kuri dise. Ekdam bhal para jolai na piece toh kuri dise. Etia dikchi te dalibo. Ekdam bhal para soup khabole ase. Nimok dali dibo. Soup khabole toh alag eku nadalibo, khali nimok ke dali na khabole ase soup toh. Soup kha piche te ki ki items dhalibole ase, ena dali dibole ase. Guys, etia toh soup toh khabole time pungchi ase. Acha guys, soup toh kiman ready hoi na khabo koile toh, ena jui te bohai kena pani phula shuru hoi na 10 to 15 minutes ena hoi ja piche te soup toh khabo pare. Etia toh soup khabole time pungchi ja ase. Etia soup ulai lobo, ena hoi na items khan add kuri dibole ase. Guys, add kura items khan moi pura ready kurina ase. Ginger ase, aro michinga kuti, aro raja marcha, aro garlic, aro dhania pata, etu last te dibo la ase re, paki ja piche te. Aro tomato, pyaz, mustard oil, aro etu chili powder. Etia etu khan add kuri dibo. First, ginger hali dibo. Michinga kuti aro raja marcha, tomato, pyaz, mustard oil. Etu nadalibo, dalibo nijor la khushi ase de, hoile bi moi toh olop taste banabole dali dise. Mustard oil bi add kuri dise. Aro chili powder. Bas. Last nimok dal dibo. Bas. Etia pura hilai dibo. Sita toh thik pra bon kurina rakhi dibo. Guys, etia toh soup khai lobo. Eman tel tel hoina. Murgi bishi tel ase toh, aji la na. Local hoile ekdom tel wala ase. Wah. Nokobi re taste toh. Aro eneka soup khan kha toh ene bi chonga te khai bishi mitha wala na. Local murgi kha toh hoile main taste toh ki ase koile etu soup kha la na, etu bishi jat thake toh. Chonga toh ena banabi apni khan bi, kile koile ene kunba ke toh letra bi thaki jai na, toh phat dikhi jai toh, ena lamba banai se koile toh eneka kha time te ekdam sapha para dikhi jai, ki ase ki nai bitor te na, etu karne. Chonga toh sobse best toh eneka bana, muk lamba, muk chonga bana lamba na. To guys, finally chicken to hoi jaise. Wah, ekdom bhal bhal paki jaise de. Etia to fining kuri dibo. Garlics aro michinga pata etu para chalo fining kuri di ase. Chalo guys, abhi shuru kara jayega. Chalo guys, items to pura ho gaya. Bahut dinon ke baad local chicken khayenge. Ekdam bhal banai dise. To short break ekta loi na start kuri jabo. Wow. First bite. Leg para start kuribo, chicken legs. Aji toh local chicken ase, etu karne hati bi kamri bole ase. Liver. Local chicken ka taste to na bahut hi badhiya hai, mat pucho. वो हाथी होने से ना, और हाथी होने से भी local chicken के हाथी तो बहुत ही डिफरेंस है रे। वो बॉयलर के हाथी के साथ ना, लोकल चिकन का तो बहुत ही डिफरेंस है टेस्ट तो। ये चिकन के लेग्स खाने से ना बचपन की याद बहुत आता है, क्योंकि गांव में हम लोग ये चिकन का लेग बहुत खाता है तो। बचपन में दोस्त लोग के साथ मिल के ये चिकन के लेग ना बहुत ही खाता है बचपन में। Ne hati khan toh side kuri dibo de, guys. Wings ase etu. Guys, bahut spicy sabji na. Aji toh hat pra mocha na iman bia napabi. Kile koile moi la scrub khan pahori na ase. Chicken kata. Toast nakhai thake toh. Matha. Last te matha te final kuri dibo. To guys, finally done. Ekdam special para khai dise de. Apni khan bi sai na enjoy kurise koina hope ekta ase. To subscribe kurina paribi. Kunba notun aina apni khan view kuri thaki asile. To etu khan toh hati ase, ekdam bhal para enjoy kurise aji la items toh hoile. To thank you so much for watching. Next la video log kuribo. Chalo, bye bye.